Ӟечбуресь! Капчи мылкыдын кутскиськом «Катанчи» телесюжетысь адӟытонъёсмес. Соос милям кӧня ке воштӥськизы, мукетгес пуштросъем луизы. Туннэ вераськомы удмурт серембур юмор сярысь. Ошме со шаерамы со чеберлыко ӧрез кылдытӥсь, нуись, азинтӥсь вал Россиысь но Удмуртиысь дано артистмы Анатолий Ушаков. Но со улонысь вазь кошкемен удмурт серемес жанр кузётэк, ымныртэк кылиз, со кытчы ке ышиз-быриз. Туннэ пумиськоно куномы Анатолий Ушаковлэн нылыз, удмурт эстрадая «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн чеберлыкъя кивалтӥсез Наталья Ушакова. Ӟечбуресь, Наталья. Ӟечбуресь. Анатолий Алексеевичмы асьме пӧлын ӧвӧл ни 17 аръёс, тӥ атайдылэсь ӟеч мутэм ужзэ азьланьтыны тыршиды, о ведь, маскарчиосты утчанъя кастингъёс ортчытъяды, пӧртэм Анатолий Ушаковлы сӥзем ужрадъёс. Кыӵе мар емышез туннэ? Ми куинь ар ортчытӥм фестиваль, именно маскарчиослы сӥзем фестиваль, солэн нимыз вал Анатолий Ушаков нимо маскара фестиваль. Туж трос емышез ӧвӧл, мон шуысал, малы ке шуоно, всё равно туж трос самодеятельной коллективъёс пыриськизы та фестивале. Тросэз, ну, потӥзы и быризы, шуэмъя, малы ке шуоно, та жанрын весь кулэ заниматься карыны. Ну, наверно, одӥг емышсэ гинэ верало, удмурт калык тодэ таӵе дуэтэз «Ури-бери мукшиос». Вот та нылкышноос именно нырысетӥзэ потӥзы филармонилэн сцена вылаз, соос пыриськизы милям фестивалямы. Али уже вот, али вунэтӥ, кыӵе соос инты басьтӥзы, но, по-моему, даже кыӵе ке но нырысетӥ яке кыкетӥ инты, али уг алда, соос асьсэос быгатозы вераны, но мон шуысал, вот именно маскара фестивальлэн соос им таӵе бадӟым емышез, малы ке шуоно, соосты яратэ туж удмурт калык. Соос вот ӵем дыръя али адӟисько, именно Ижевскын ужало, бадӟым удмурт концертъёсын. И соос асьсэос но верало, что вот именно та фестиваль юрттӥз, и, ну, мон туж шумпотӥсько, что ми соослы усьтӥм бадӟым творческой сюрес, азьланяз но мед шулдыртозы калыкез. Ма, мон тыныд верасько, Егорет, ма, вал вылын-а мар? А, луоз вал вылын, кеч вылын шуна. Ма, шуна вал вылын, тӥни вуэ ини. Осто. Мон на автобусе поеду, Лиза, дай ну. Пуксьы, шуэ. Я, я, я. Я, лёги, я, пуксё, пуксё. Ай, Лиза, коляска, пуксьы. Я, я, пуксём, пуксём. Нош тон мырсям. Ма, кызьы таре кепки. Ма, мон на автобусе поеду, шуко но. Пуксьы, шуэ. Я, я, я. Давай, ну, быстро. Туннэ та жанрын, мон тодэмъя, калыкез серекъято Цветной, Ури-бери Орина, кинъёс вань на асьмелэн. Озьыен, юмористъёсмы вань шуыны луоз. Ну, кызьы мон шуысал, что ведь юмор, со вообще таӵе многогранный жанр. Нош милям удмуртъёслэн кыӵе ке но ог сямъя, вот та, именно та, кызьы шуод, популярный юмор, со вот ог сямъя мынэ, малы ке шуоно, басьтом ке Ури-бери мукшиосты яке Ури-бери Оринаез, соос сцена вылысь верало именно гурт темаос сярысь. Ну, то есть со удмурт калыклы уг туж матын, особенно удмурт калыклы, кудӥз улэ гуртъёсын. Соос пото таӵе, ну, кыӵе, дэремъёсын, удмурт дэремъёсын, шуом-а, мар-а, именно песянайёс кадь выро. Ну, конечно, со туж тумошо, но мукет юмор но вань ук. Ну, Вячеслав Цветной сярысь тоже солэн в основном, вот мынам малпамея, в основном всё равно солэн гурт тематикаез таӵе, ну, именно, вот именно гурт котырын ваньмыз берга. Удмурт серекъятон жанрын Анатолий Ушаков, мон шуысал, туннэ нуналлы вераса, со классика. Воштонтэм. Кыӵе солэн пӧртэмлыкез вал? Анатолий Алексеевич ке сярысь верано, со вообще мукет школа, мон шуысал. Малы ке шуоно, котьку пиджакен, галстукен, прям с иголочки дӥсяськемын, но со мукет. Вань ук Россиын таӵе классик Аркадий Райкин. И ку тон дышетскиськод, даже просто мынӥськод кыӵе ке но университетэ и кутскиськод дышетыны, мар со сыӵе искусство сцены, искусство эстрады, отын обязательно луоз тема, кудӥз сӥземын луоз Аркадий Райкинлы. Малы ке шуоно, со классик, со та адями, кудӥз как бы законодатель конферанса, законодатель вот юмористического жанра именно Россиын. Но вот мынам малпамея, Анатолий Ушаков сыӵе ик адями именно удмурт культураямы, удмурт эстрадаямы, малы ке шуоно, со нырысетӥез, кин вал нырысетӥез профессиональный конферансье, со вал нырысетӥез маскарчи, именно профессиональный маскарчи. И несмотря на то, что со нокызьы но ӧз дӥсяськы, нокызьы со, как это, тумошо, ове. Тумошо со ӧй вал, просто со потэ вал классической пиджакен, брюкиосын, но и со басьтэ вал именно аслаз талантэн, мимикаеныз, вераменыз, кызьы со быгатэ вал та юмористической именно веросъёсты, кызьы со быгатэ вал вуттыны удмурт калык доры, что, ну, котькуд, наверно, адямилы, кин пуке вал залын, потэ вал, что со вера именно со сярысь, именно солэн улонэз сярысь, и вера конкретно солы. Вот солэн сыӵе вал энергетикаез и харизмаез, что со одӥгназ потэ вал бадӟым сцена вылэ, и как будто быдэс сцена как будто калыкен тырмемын вал. Ну, со вал бадӟым адями, вот именно и в прямом, и в переносном смысле. И таӵе адямиос, таӵе маскарчиос, ну, мар веранэз, просто али ӧвӧл, ӧвӧл. Именно таӵе харизматичной маскарчиос, а ещё конферансье, со ещё тоже туж валтӥсь тема, тоже если вераны ке, именно вань-а милям удмурт конферансье, именно удмурт эстрадаямы, тоже соос практически ӧвӧл. Ну, одӥгзэ-кыксэ, может, быгатом вераны, и то. Ну, то есть соос вроде вань, и соос вроде ӧвӧл. Даже уг быгатӥськы вераны. И вот, не знаю, кызьы меда вот вроде верало: «Ой, давайте шулдыр ӝытэ маскарчиез кыӵе ке но ӧтелэ». Но кызьы басьтод адямиез, кудӥз быгатоз таӵе ик планкаез, то есть таӵе ик планкаез султыны, кудзэ возе вал Анатолий Алексеевич Ушаков. Дышетскыны кулэ, яке талант, пуш Инмарен сётэм быгатонлык мед луоз? Со кык, со кулэ луыны вот именно таӵе кык, не направление, а кызьы вералом. Со кулэ луыны талант, Анатолий Алексеевичлэн со вал бадӟым-бадӟым талантэз. Но талант гинэ уг тырмы. Соин адямиос, кудъёсыз кема ужало ни сцена вылын, верало: на голом таланте не продержишься. Кулэ луыны фундамент образования. И ку тон уже, тынад вань талантэд, и ку тон ещё дополнительно дышетскиськод солы, то есть тон умойгес вылэ ӝутӥськиськод, и тон кыӵе ке но, ну, уже прям-таки полноценный артист кулэ луыны. Именно профессиональный и туж, наверно, вылӥ куронъёсын аслыд именно. И, конечно, со вылӥ профессионализм мон понна. А так, если тынад талантэд ӧвӧл и образованиед гинэ, тоже, не знаю, пӧрмоз-а, уз-а тынад. Если тынад только талант, ну, кызьы вот верало, всё равно кулэ ужаны, кулэ дышетскыны, кулэ тодыны, весяк, то есть, ку тон вот, кӧня тон улӥськод, тон кулэ дышетскыны. Кылем арняе кышное пинал вордӥз, дуныз юан ортчытӥм. Хо, озьыен, сюлмысьтым ӟечкыласько вань ик, кин но бен ныл-а, пи-а? Да, сирота. Мар серекъяськод, пуштӥз бекрес Ванька. Тани сирота пумысен мон тыныд мар вушъё. Одӥг семьяын пиналзы вордӥськем, пиналзы, пе, 5 арес озьы ик вераськымтэ. Воксё паймеменызы першал доры нылзэс, пизэс нуллӥллям. Першал учкем, учкем но шуэм: пиналды ӝоген вераськоз, только нырысь куддылэсь ним-тулдэс вераз, со мурт ӵуказеяз ик кулоз. Кӧня ке дыр ортчыса пиналзы «песятай» шуыса кеськем, песятайзы кулэм. Собере «песянай» шуыса кеськем, песянайзы кулэм. Одӥг пол кышноез картэзлы, пе, шуэ: мон магазинэ потало, тон пиналэн пук. Пиналзы шудэм, шудэм но малпамтэ шорысь «атай» шуыса кеськем. Атайзы чылк-чылк мисьтӥськем, костюмзэ, туфлиоссэ дӥсям-кутчам но диван вылазы кулыны выдэм. Кышноез магазинысь бертэм но куаш, пе, поттэм. Мар-о диванэз бертаса кыллиськод, бускельмы со пал дуннее кошкем ук. Кышноед, нылпиосыд тазаесь-а? Да, тани пиелэсь валлян, армиын служить каре, валлян гинэ гожтэтсэ басьтӥм. Службаез, пе, умой мынэ, коньдон, пе, дурыныз зильдӥськом, коть лопаткаен мыч. Тани переводэн лопатка басьтыны коньдон курем. Собере сиёнзы но тырмыт шуыса гожтэм, лавровой листсы но, пе, тусьты пыдэсазы кыле. Нылыдлы воксё пайми вераськонме азьланьтӥсько, бызьыны вуэм ни со дынуед, кисьмамуд нянь кадь. Да со мынам чупрес веник кадь. Нунал ке вордӥське, кыӵе ке но пияшен, мотоен ворттыло. Бен нылыд понна сюлэмыд шуг уг луы-а? Ма, мар юнме сюлэм шугъяськод, йыраз каскаен ворттылэ ук со. Я, ӟеч луэ, ӧй, Толи, азьланяз но вукылӟымон супыльты, тазалык тыныд. Адями 50 арес улытозяз 200 нунал унитаз вылын пуке, нош тон 100 аресозь мед улод но, 400 нуналзэ унитаз вылын мед пукод. Я, пока, гудбай, ауфвидерзейн, ӧй, Толи. Али модае пыӵа мукетыз туала юмор, стендапъёс нимаське. Со озьы ик одӥг адями сцена вылын тумошо, маскара веросъёсыныз серекъятыны тырше калыкез. Кызьы тӥ учкиськоды со стендапъёс шоры? Малы ке шуоно, асьме удмурт егитъёсмы но отчы, со ужрадъёсы мылысь-кыдысь пырисько. Мон малпамъя, со просто улонлэн, кызьы, улонлэн тазьы мынэ ӧрыз, ваньмыз воштӥське. И та жанр именно стендап. Со туж ук популярный жанр именно егитъёс, то есть егитъёс кыстӥсько та жанр борды, соос учко сое, соослы тунсыко. Мынам вот таӵе выражение али вань туала улонын: в тренде. Вот именно стендаперъёс али в тренде. И удмуртъёсмы но пырисько, и вот молодец Саша Бикузин, что со ортчытэ таӵе ӝытъёсты. Кылсярысь, та ӧрын туннэ ассэ эскертэ кылбурчи, ведущий Оксана Бисар но. Али тыршом соин герӟаськыны но тодыны, малы со ассэ адӟе стендапен но серекъятонлы кыӵе темаос быръе. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Кемалась ик ӧвӧл удмурт стендапе пыриськи. Уго тодӥсько, серекъятытон быгатонлыке мынам чик но ӧвӧл. Нош серекъятыны быгатӥсь адями со котьку но азьпалан. Тодӥськом, гуртын но вань ке сыӵе адямиос, соос кизилиос, соос шундыос, соос борды ваньзы лякисько. Тани мон но кема аръёс ӵоже шулдыръяськон ужрадъёсты нуисько, тодӥсько. Пичильтык ке но адямиез серекъятытӥськод ке, со тынад, со тонэ яратэ ини. Мон ӵемысь дыръя кылӥсько вал таӵе веранэз: серекъятытон быгатонлык, пе, со инкуазен сётэмын. Но мон солы уг оскиськы вал. Соин ик эскерыны малпай. Пыри интернетэ, юан сётӥ: луоно-а, быгатоно-а дышетскыны серекъятытонлы шуыса. Луоно, пе. Со сыӵе ик быгатонлык, солы дышетскыны кулэ. Мон шедьтӥ тренинг, мынӥ отчы дышетскыны. Валай, юмор — со вылэм математика. Отын туж трос пӧртэм-пӧртэм формулаос. Соосты тодӥськод ке, соосъя быгатоно ини стендап но кылдытыны, юморескаос но, анекдотъёс но. Со шуг ик ӧвӧл, соосты тодыны гинэ кулэ. Со тренингез ортчем бере, отын ик адӟисько удмурт стендап радъяськем шуыса. Малпаськи, отын ик мыныны кариськи. Уго тодӥсько, тодон-валан сое уд ке пыртӥськы улонэ, со ыше-быре шуыса. Нырысетӥ возьматонэ, конечно, кылзолы пӧрмиз мынам, но мон ӧй дугды. Кыкетӥез но, куинетӥяз но, ньылетӥяз но кадь мыни, ветлӥ. Мон ведь арлыдо адями ини, веранъёсы вань. Нош стендап со нырысь ик ачид сярысь веран. Ачид пыр возьматӥськод ке улонлэсь урод палъёссэ, шуом, урод сямъёсты возьматӥськод ке, калык сое капчиен кылэ. Юморлэн туж бадӟым кужымыз. Юморлэн туж аспӧртэмлыко сямыз. Соин ик мон малпасько, та ужрадлэсь мон уг палэнскы на шуыса. Тодӥсько ук, серекъятытон со уг пересьмыты шуыса. Но мынам логикае куддыръя туж ышылэ. А кытчы со ышоз, если со мынам вообще ӧвӧл, эшъёсы? Малы мон телефонме басьтыкум, приложениез усьтӥсько но, отын ик ворсасько, отын ик усьтӥсько но, нош ик усьтӥсько, ворсасько. Кузпалы куддыръя шуэ: малы тон озьы карид? Уг валаськы, шуисько. Малы мон, эшъёс, дыртонъям, одно ик кухняе мынӥсько но, отысен мае ке но кисьтӥсько но, шуисько: ой, корка кузё виноват. Малы мон сое шуисько, уг валаськы. Малы монэ тышкасько ке, серекъяло ке монэ, мон ымныразы серекъясько. Малы мон сое карисько? Эшъёс, тӥ тодӥськоды-а, вань сыӵе нылъёс, кудъёсыз ке асьсэос макияж лэсьто. Татчы тани пырен, нош тӥ тӧдьы. Кудъёсыз ке асьсэос маникюр лэсьто. Адӟиды-а со гижыосты? Отын ведь сӥль ошиське, сӥль. Мон малпасько, котьмае та улонын эскерыны кулэ дыр. Но кыӵе ке но ужъёсты кулэ делегировать карыны. Филологъёс али шуо: мар тон, бисар, удмурт кылын иностранной кыл пыртӥськод? Эшъёс, мон удмурт кылэз ачим дышетӥсько. Мар бен, сӥземе потэ. Утчалэ ваньзэ та улонысь, но куддыръя маз делегировать но карай. Тау. А вот кыл сярысь, шулдыр ӝыт уз-а быгаты стендапез басьтыны? Ну, тӥ туж тунсыко али мыным юан сётӥды, мон даже ӧй малпа со сярысь. Наверно, кулэ учкыны вообще, кыӵе со стендаперъёс милям вань. Просто али мон понна кыӵе ке но яркыт даже стендапер ӧвӧл. Ну, мон уг тодӥськы со сярысь. Соин ик мон верасько, что если отын вань ке яркыт, таланто егитъёс, вот уг тырмы реклама или мар, кызьы шуод. Ну, со вот уг вӧлмы. Кыӵе ке но поддержка кулэ, мед тодозы. А вот мон али уг быгаты вераны, вань-а таӵе адями, кин тупалоз милемлы. Стендап со мукет, со мынам потэ шуэме, что солэн именно ориентир, то есть город. Именно городысь улон. Городской, шуом, адямиос. И соин стендап вера сцена вылысь мукет темаос сярысь. Стендап, мынам малпамея, стендап больше сатирической кыӵе ке но таӵе жанр. Допустим, Павел Воля, кызьы со ассэ возе сцена вылын, кыӵе темаос со ӝутэ, со пӧртэм-пӧртэм темаос, со политика, мода, просто егитъёс, оло мар но, кыӵе пӧртэм-пӧртэм темаос, и соос тунсыко именно егитъёслы, кудъёсыз уло именно бадӟым городъёсын, мон малпамея. Шумпотымон, егитъёсмы стендапъёсы кыстӥсько, но соин ӵош ик классической жанр ыше, быре. А со и Россиын быре, та жанр. Улон мынэ азьлань. Ну вот кызьы. Ну вот даже историез басьтыны ке. Вот вал кыӵе ке но артист, ну даже Аркадий Райкин. Ну али 18 аресъем пияшлэсь, вот если юало, та кин со Аркадий Райкин, тон тодӥськод-а? Может, со даже уз вера, кин со. Соин вот Ну, вот тазьы пӧрме, кыӵе ке но выль тенденциос пото, а ма, историез кыле, тазьы вералом-а, мар-а. То есть арлыдоос всё равно соос яратозы именно та классической юморез, соос яратозы та жанрез. Вот если кин ке но именно яратылӥз вал Анатолий Алексеевич Ушаковез, вот солы со именно та порма лэсьтэм юмор, солы со ик яралоз. А ну вот егитъёслы уже кулэ мукетыз. И кызьы ми сое каром, что мед весь классический юмор луоз туж популярной, тодмо. Ну, тазьы уг пӧрмы, со улон. Со дыр ортче, и дыр ортчемъя мукет куронъёс пото. Мукет кыӵе ке но, кызьы мон шуи, мукет выль тенденциос пото, выль направлениос пото. Туж бадӟым тау тӥледлы. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.